¿Escuchaste eso? Dice ella que anda de celosa. Tengo una gran idea. Hace rato que no llega el autobús y hace rato que lo estamos esperando. Hace como una hora. Acabo de ver el reloj. Y eso que yo me estoy helando. Pero bien congelada. ¿Hace cuánto que llega? ¿Qué dice? No lo sé, no lo leí. ¿Qué quieres? ¿Que nos perdamos? Al fin llegó el autobús. Súbanse antes de que se vaya. Corran, corran, corran. Hay que cerrar las sombrillas. Ya nos vamos. Ya nos vamos. Chicas, creo que este es el tren que nos va a llevar. Espero que hayas leído bien la ubicación. Ah, pues claro, cree que no sé leer. Ok. ¿Qué? ¿Soy la única aquí que no se queja de nada? Sí. Tengo sueño, chicas. Bueno, ¿soy la única o qué? Que siento que nos vamos a quedar dormidas. Yo estoy cansada. Yo me voy a echar una buena siesta. Ya verán estas niñas. Voy a ver si puedo hacer un gran video. Ay, menuda pesadilla la que me he dado. Soñé que me hice pipí en la cama. ¡Ah! ¿Dónde estamos? ¿Por qué ese grito? ¿Qué es este lugar? Hay gente que quiere dormir. ¡Ah! ¿Qué es esto? Oh my God, oh my God. ¿Qué vamos a hacer? Yo me resfrío muy fácil, ya me dio la gripa. Voy a abrir la sombrilla. Aquí hace demasiado frío. Pues al menos nos dejaron cosas, ¿cierto? Ya, chicas, no me siento bien. Les digo cómo sé que es hora de la comida. Cuando mi estómago suena. Siempre me suena a las 7. Tengo que cenar a las 7. O si no me muero. Tremenda comelona que es esta niña. Tremenda comelona. ¡Ah! Ay, Melanie, ¿estás bien? ¡Ah! Yo no sé ustedes, pero yo tengo frío. Pues, ¿quién no? ¿Y qué? ¿Me acuesto yo sola? Uy. Chicas, con que aprovechemos un rato aquí en la lluvia bañándonos mientras nuestros padres no nos regañen, podemos hacerlo, pero disfrutemos aquí en la lluvia. ¿Por qué estará esto así? Vamos a entrar. Si Melanie entra, yo entro. ¡No me dejéis sola! ¡Cristina! ¿Criti? ¡Criti! ¿Y tú, niña, qué haces sola por aquí? ¿Qué le puedo decir? ¿Algo tenebroso? ¿No conoces que por aquí desaparecen niños? ¿Qué? Que era broma, que era broma. Ay, mija, ya me había estado un infarto. Mi amiga ya no aparece. ¿Qué? ¿Cómo que no aparece? Tienes que estar escondida. Este lugar es muy pequeño. ¿Esto no es un bosque? No, es un campamento, pero que ya gente no viene. Cristina, sal de donde quiera que estés. Hola, chicas. ¿Con qué querías asustarnos? Vamos a hacerle una broma a Scarly. Eso será re divertido. Hace mucho frío. ¿Quién no te dijo? Chicas, no se escondan. ¡Ayuda, Scarly, ayuda! Chicas, chicas. Chicas, ¿qué pasó? ¿Qué le haces a mis amigas? No vuelvan a hacer eso, ya me asustaron. Quiero mi venganza para Melanie. Quiero hacerle una broma. Te contaré la broma. Uy, tan rico. Sabes tocar muy bien. Gracias. Melanie, de verdad, acabamos de ver un hombre lobo por allí. Como si les fuera a creer. No, Melanie, de verdad. Acabamos de ver uno. No les creas, por aquí no existen los hombres lobos. Solamente podría existir una culebra. Ah, por cierto, también había una culebra. Ay, no, ahí sí les creo. ¡Corran! Que corran ni corran. No. ¿Saben qué? Me voy. Tú estate tranquila, ya siempre he sido... ¿Sabes qué? Aún así, no me gusta que esté con otra chica.
anda de celosa, anda de celos. No lo grites. ¿Escuchaste eso? Dice ella que anda de celosa. Tengo una gran idea. En realidad era mentira lo de la broma. Chicas, ¿qué vamos a hacer aquí en este bosque? ¡Ay, Dios, busquen su sombrilla! ¡Abuelo, abuelo, abuelo! ¡Vamos a salvarnos! Quiero que muevas tu cintura, que la vida es una locura. Hula, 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 ey. Quiero que muevas tu cintura, que la vida es una locura. Hula, hula. Obvio que no me caes mal, ¿cómo me vas a caer mal? Imagínate, yo te voy a ayudar siempre, si te estás quemando te voy a pagar con gasolina.